Uczyń nas, Panie, godnymi, by obchodzić i spędzić w pokoju Twe święto światła, porzucając słowa próżne, spełniając dobre uczynki, unikając namiętności, wznosząc się ponad ziemię. Błogosław Twój Kościół, któryś utworzył od dawna, by go złączyć ze sobą krwią swoją dającą życie. Przyjdź z pomocą pasterzom, zwierzchnikom i doktorom. Błogosław Twoim sługom, którzy oczekują wszystkiego od Twego miłosierdzia. Błogosław również duszom wszystkich chrześcijan. Chorym, tym, którzy są dręczeni przez zło i wszystkim, którzy prosiliby się za nich modlić. Zmiłuj się według Twej łaskawej natury, ratuj nas i zachowuj, byśmy byli godni dóbr przyszłych, które nie będą miały końca. Amen. Panie Jezu Chryste, jednorodzony i wieczny Synu Boży, a w pełności czasu prawdziwy Synu Najświętszej Maryi Panny, wstające Betlejemskiej narodzony. Upadam na twarz przed Tobą i wraz z Najświętszą Matką moją i Świętym Józefem oddaję Ci najgłębszy hołd. Z czcią też całuję ubogi żłóbek, który był pierwszym tronem miłości Twojej. Za miłość nieskończoną, która Cię tu sprowadziła, oddaję Ci serce moje i całego siebie. Daj mi niewinność i miłość Twej Najświętszej Matki, czystość i wiarę Świętego Józefa, pokorę i prostotę pastuszków i racz duchowo narodzić się w moim sercu. Niech ono będzie miłą dla Ciebie kolebką. Odtąd chcę Cię jak najgoręcej miłować, żyć tylko dla Ciebie i w Tobie, bym się stał godnym oglądać Cię w niebie. Amen.